Hello Mzansi, welcome to Mgosa Mzansi. For today's your first time visiting his channel, please do the right thing and click the subscribe button, and also don't forget to smash the like button. Ngine video lesiculator kulapha kuma social media platforms kakhulu kade lapha ku TikTok yababe lo sejele ligama lakhe akunguGugu Elias wakaDlamini lo sejele ngenele ngeliqala alokudlengula uthi makabudwa lapha na evidweni lapha babonakala khona bathu ngathi bahlata tasejele teteboshwa bathi bambuta ukuthi ungene nini laphana ejele uthi ungene 2009 ngeliqala lokudlengula bathi bambuta ukuthi ngabe kukhona yini kutesolala nako ngalesendo lewasenda wathi yena kanako kutesola because yena akazange akwende lokubathi ukwendile kuthiwa mase kuvakala tenzaba lapha kuma social media platforms etenzabeni tokukhumana kuthiwa babe Gugu Dlamini vele innocent umsulwa and umntwana lethiwa wamdlengula so yalikhuluma liqiniso ukuthi akazange amdlenge kuthiwa bamakhela ligusigungu so bambophisa ngenxa yezondo lebekhona akusesi wakhe wagcine sekathumela umntwana ukuthi akhulume ukuthi ubaba Gugu Dlamini wamhlukubeta ngokwemaqansi. So abantu abaningi bathethe kakhulu indzaba yababa Dlamini lapha ku TikTok bathi bafuna njena ukuthi bamsite njenganyalo sekunebameli labamhambelako ubaba Gugu Dlamini lapha ejele bafuna kumsita. Abantu abaningi bathi bangadonate ngisho imali ukuze bambone aphumile ubaba Gugu Dlamini lapha ejele futhi uqala kabusha impilo yakhe. Guys, kubuhlungu kakhulu, and the truth is baningi ngabantu lapha sejele for crimes they didn't even commit, for into labangakadendi but bayabhadla till today ejele. Sithi justice for bonke labantu labo. Please do comment what you think below down in the comment section. I'll see you in the next one. I'm signing out. Goodbye.